Järgneva loo sissejuhatuseks võiks küsida, kas poliitikul sobib esoteerikaga tegeleda. Paljud on seda Laine Randjärvele sõna otseses mõttes isegi ette heitnud. Kuid hoolimata sellest on Laine uueks hobiks kivid ja kristallid, millest ta igal nädalal mitu käevõru müügiks valmistab. Olete te lugenud, kui palju neid käevõrusid on, mis te tänaseks teinud olete? Ma alguses lugesin, aga praegu ma olen juba nagu eksinud teelt, aga ma arvan, et umbes 600 ringis on neid küll. Näed, siin on minu tehtud kivid. Või need kivid? Käevõrud? Mul on nende kividega nagu mitu erinevat suhet. Et ühelt poolt mul on kive, mis on sellised kivid, nagu lihtsalt seisavad seal kusagil ka söökapi peal või mõne riiuli peal. Osad on ka kotis kaas. Ja teised kivid on need, millest saab teha ehteid, ehk siis käevõrusid ja see on ikka käsitöö. Et pole sellises stressirohkes elus on päris hea, kui niisugust motoorset väljaelamise võimalust. Noh, näiteks ma ei tea, hoiad käes, vaatad, et... Et kas juhtub midagi? Et kas juhtub midagi, et kas läheb soojaks? Mõni kivi, ega ta liiga ruttu näen, näiteks see... Lõpuks läheb iga asi soojaks, mis sa peo soojad. Ei lähe, tegelikult ei lähe. Ei lähe, jah? Kõik ei lähe, näed lasuriid tõudselt mulle meeldi. Kuidas inimesed reageerinud on, kui nad on avastanud, et tuntud poliitik Laine Randjärv tegelikult läheb kristallidega? Jah, väga erinevalt. Mõned inimesed leiavad, et see on väga tore ja et jumal tänatud, et mõni inimlik joon on ka veel säilinud poliitikul. Mõned on üllatunud, mõned ütlevad, et see kahjustab mainet. Et noh, et tegeled esoteerikaga. Siin on näiteks see on selline, mis on fluoriidiga ja mäekristalliga aitab siis tööl niimoodi rahuliku meelt säilitada ja paremini hakkama saada. See on ka nii suku. Ööistungideks nii-öelda. Jah. Kus see mõte üldse tuleb, et võiks hakata kividesse uskuma? Vaat see on hea küsimus. Tähendab vaevalt, et see teadlikult niimoodi tuleb, et nüüd tulen hommikul üles ja nüüd otsustan hakata uskuma kividesse. Et võibolla see on niimoodi, et sa... Näiteks liigud lahti silmadega ringi, näed, et kellegil on näiteks mingi käevõrud huvitavad käe peal või keegi on rääkinud midagi oma emotsioonidest või lähedki kellegi poole ja näed, et tal on veekannu sisse kivid pandud ja küsid, et mis need kivid teevad. Siin on näiteks armastuse, ütleme, roosa perüll ja roosa kvarts. Üldiselt inimesed kõige rohkem, mis tahavadki armastusega seonduvad ja siis mingid kaitsed ja sellised igapäevast asjad, et niisuguse spetsiifilisi soove nüüd, et keegi tuleb ütleb, et sa ma ei tea, et seedimisele või siis ma ei tea, südamele. Mul oleks vaja vaadatavust juurde saada. Vaadatavust juurde saada? Aga siis on suhted. Siis on suhted, head suhted siis inimestega, ehk siis vaatajaga. Aga noh, ütleme siis tööriistad on siin niimoodi. Mõnikord ma teen 4 ja mõnikord ma teen 20. Mõnikord ma teen nii palju, et ma ei suudagi need lugeda. Mul on olnud üks selline pühapäev, kui ma lihtsalt hommikul hakkasin tegema, tegin lihtsalt õhtul. Ma unustasin isegi süüa vahepeal, sest noh, lihtsalt kuidagi oli tore neid teha. Ja toote neid käevõrusid siia poodi müüki. Mis te selle eest saate? Ma saan selle eest suure rahulduse, et ma olen, teen neid nii-öelda heategevuse korras selles mõttes, et ma saan need kivid ju, ma ei osta neid välja, neid kive, vaid neid mulle antakse, mulle võimaldatakse tegelda selle hobiga. Need pood on need kivid ja siis teie vastu valmisvõrud. Jah, täpselt nii. Nüüd lõpuks müügile need jõuavad siia, eks ole? Siin on ühevärvilised, siin on teemad, siin on horoskoobid. Keeruline on leida osalt öelda, sest eks nad on 4 poe peale või 3 poe peale praeguseks viiakse laiali, et ei saa öelda, et siin oleks nimesilt juures, et üks või teine on kindlasti minu oma, aga ma vaatan siin natuke nagu ma vaatan. Need sarnased, mis nagu tulevad tuttavad ette. See tuleb enam-vähem tuttav ette. Nii, siin. See on näiteks. Aha, keha kaal korda, jah? Keha kaal korda. Mulle meeldib see kuukivi. See on mulle üks niisugune lemmikuid. Tegelikult see on kõik nii-öelda kahe kõrva vahel kinni, ma usun, et kui inimene millessegi usub, siis aitavad teda kivid ka. Allergiale vastu, armastus, andestamine, elujõud, enesekindlus. Kas te olete tähele pannud, et päriselt ka juhtub midagi, kui te seal kivi
mis siis peaks andma, ma ei kujuta ette, sõbralikust, ükskõik mis omadust, et siis kannate seda sellel päeval juhtub, kui midagi paremaks läheb? No muidugi, kindlasti on igas päevas midagi head, kõik sõltub, millega sa seda seostad. Et sa võid seda seostada kividega, aga sa võid seda seostada mingisuguse muu hea juhtumiga. Aga miks mitte, tähendab iga asi, mis aitab sul ennast tunda paremini enesekindlamalt ja mis tegelikult kellegile liiga ei tee. Ma vaataks seda avaramalt, et küsimus on väärtustes nagu tervikuna, et kui ma usun sellesse, et minu heategu loob heategu, siis see ongi oluline ja tegelikult muu ei ole oluline siin ilmas. Ja ma olen seda nüüd mõned kuud saanud teha. Teen seda suurima hea meelega. Mul ei ole mingit kohustust, et sa pead nii ja nii mitu käevaru tegema valmis, vaid see kõik on niisugune hobi ja meelelahutus. Ja... Publik hakkavad kõik, kes üldse kuskil mujal enne vaatasid, mida iganes programmi nüüd kõik tulevad vaatama radarit. No ma arvan, pealtnägija peaks värisema. Aitäh! Kuidas tunne on? Ma ei tea praegu esialgu, mitte mingit tunnet ei ole.